Tini chini Tiprasa khoroksa bufano ruabai tanwi bwthama sal kadang kadang no. Bini boyos matro 19 bosor siko 20 bosor pano sekaya. Drugs mang chai tungo ulta palta rung mang khai tunga hema tunga angkai. Obo nugo ekdom ang wane thakai emne chini population ekdom kom. Oran bisor se chung amteke kise kise ke jodi community hongke ekta somoy ekdom kamaya thakbai. Chini thani kuno control करे सब समय chung chini thani kuno power करे. Sing tabuk thansa singna nango joto mili samung tangno sudo development mang focus khaya nango angnoro kaisa request khani please especially bumabai khara ব্যবহার ta khaji kono dino sab bumabai respect khai jodi khai kai ano youtube comment ke share di na kan khai ka khai jodi khai to yes ji jodi khai ke